1700-kkut naalernerani Kangaamiut eqqaalu inuussutisiartupallalersimavoq. Tamannalu inuussutissaarniarnikkut ajornartorsiutaalersinnaammat niuertoqarfimmik allamik kujasinnerusumi pilersitsisoqarnissaa siunniunneqarpoq. Taamaalilluni niuertoqarfik hollandermiut atsersimasaat Suikebrud qallunaatoorlugu Sukkertoppen Kangaamiunit Maniitsumut nuunneqarpoq. Aamma Pukkitsormiut, tassa hollandermiut, tassani peqqutaaqataasimapputtaaq. Taakkua nujuilliartuinnarnerat inangerniarlugu siammarnerunissaq pisariaqalersimammat. Ukunani aallakaatitassiani illoqarfik Maniitsoq innuttaasalu ilaat sammissavagut. Maniitsoq ukiualuppassuarni arfanniat aallaavigattut inissisimareernikuulluni eqqaatungaata aalisagarpassuaqarnera pillugu aalisartoqarfinngornikuusup oqaluttuassartaa sammissavarput. Tassanilu ilisimasalittut peqataasassaaq appamiormiuusimasoq ukiorpassuarnili Maniitsumi najugaqalerluni maniitsormiunngorsimasoq Søren Møller. Taanna ukiualuppassuit Maniitsoq pillugu paasisassaarsiortuartarsimavoq paasisimasanilu allallugit katersortarsimallugit. Maniitsup tunngavilerneqanngikkallarmat Kangaamiutigut niuertoqarfimmik tunngaviliisoqarsimavoq, tassa Anders Olsenip tunngaviliisuulluni tassa 1755-imi. Taavalu tassani ajoqersuineq niuernerlu ataatsimoorallarmata suna pissutigisimanerlugu niuertoqarfik nuunniarlugu eqqarsartuarsimavoq. Tamanna ajoqersuisup Bertel Larsenip aammalu taamanikkut niuertuusup J. B. Smithip akerlerissutigisimavaat. Taavalu taanna niuertoq ukiisimavoq pikani kangiatunngitsinni Saattormiuni ukioq 1778, 1777, 78-imi ukiisimavoq. Misigillugu niuertoqarfiup nuunnissaa sumut inissinneqarsinnaanersoq. Tassa ingerlanerani ukiusimat qaangiummata akuerineqarsimagunarmat niuertoqarfiup nuunnissaa. Umiarsuaq nuunnissimavoq maanga Maniitsumut niuertoqarfiup illutassaa nassarlugit. Taavalu niuertoqarfimmut nutaanngitsumut taakkua nassatani niusimavai. Taavalu kalerriullugit tassunga niusivimminnut niueraannarsimallugit. Tassa ukioq 1781, 87-imi Maniitsoq tunngavilerneqarsimavoq taamaalilluni niuertoqarfittut. Tassa Kangaamiunit niuertoqarfik Maniitsumut nuullugu. Taamaalilluni niuertoqarfik Maniitsumut naalisarlugu taamaappoq. Suulu maannakkut katersugaasiviup tassa silataaniippugut. Maannalu Maniitsumi illusanaartukkat nutaannginnersut ilaat illorsuaasimasut immaqa taamanikkut ingammik illorsuaasimagunartut. Aamma oqaluttuassartaqarput. Soorlu aajuna immaqa illorsuarmut oqaluttuassartaanut ilaanngikkaluartoq kisianni aamma eqqaamaniarpara meeraalluta Christine Donatussenip ukunani illorsuarni najugaqarnikuunnguatsiarpoq. Suu, uanga taama eqqaamaniarpara. Taanna Christine Donatussen aamma nunaqqatiminut politikkikkut sunniuteqarluarsimasoq ilaagunarpaat. Eqqaamavarami kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaasimasoq. Sulilluartut ilagaat. Kisianni tassa inuunikikkami nunaqqatiminut ajunngitsumik sunniuteqarluarsimasoq eqqaamavara. Aamma eqqaamavara naluttarfittaarniaqatigiit maani aallartikkunaraa, aallartikkaa. Aap. Taamanikkut Urimininnguani katersuinialerami ilassarsiormat pikani ilivitoqarfitoqaq Kangaamiut isuani. Aap. Amerlanngitsunnguulluta tapersersorlugu ilagisimavarput. Taavalu Urimininnguanik katersuiniarneq taamaalilluni aallartillugu Maniitsumi naluttarfittarniaqatigiit siunertaralugu ingerlalersimasoq. 70-ikkut qaamanerpara. Ingerlanerani. Suu, 70-ikkut ingerlanerani. Aap. Uku illorsuerulluttuussartaa saassagutsigit. Aamma uani inissisimajuaannarnikuunanngillat. Suu, tassa taamaappoq. Uku illorsuit oqalussisagut. Niuertuarfigiunnerup kingorna sanaasimasut. Siullermik immaqa taagutsigu una uanga misigisimasakka maanga nuunnermut siorna aammalu meeraanerma nalaani maanga tikillattaartalersimanera eqqarsaatigalugu sumut atorneri ilaatigut eqqaamalaarpakka. Una qiviarnilaarlugu. Qiviassagutsigu una kitaatungersoq. Taamanikkut sannaviuvoq. Aap. Tassani sulisuuvoq, naalagaavoq Tønnes Larsen, Tønnesi sanasoq. Utoqqanngerniit tikillugu. Tassami pensionernissaa tikillugu KG utoqqami suliuartuusoq. Tassani killormi sulissuarpoq. Tassa samaniikkallarmata maannakkut. Aap, niuertuarfimmi samani niuertuarfitoqqami inissisimagallarmata. Aap. Aamma nakkutigisaasa ilagaat taamanikkut ullumikkutut tikisinneqarneq ajoramik sanaassat qisuppassuit tikeraartarput umiarsuarmut. Taavalu Tønnesip tamakku nakkutigisarai. Quersuup 16-imut taagukkatta kitaatungaagut qulisarsuarmik, imaat qisuusiveqarami. Taavalu umiarsuit tikikkaangata qisuppassuit niuerneqaraangata. Aap. Tassunga qangattamut qisuit assigiikkuutaat immikkoortiterlugit inissitsiterneqartarput. Tamaasa Tønnesip tamakku tamaasa qanoq inissinneqartussat nakkutigisaralugit. Taamanikkut una tullia maanga meeraallunga 40-kkunni maanga pisaleqqaarninni Saffiorfialammi taasarpaat, Saffiorfik una matutulleq, qaterleq. Taavalu taqqamani sulisut ilaatigut angummeeraakka Paalusikkut, Aqqilluami qaamalluanngilakka utoqqaat sulisut, Maniitsormiut utoqqaat angummeeraakka taqqamani sulisartut. Aap. Saffiorfialaartorparput taamanikkut. Una kangilleq 40-kkut naannginnerani maanga pisaleqqaarama iffiorfittut atorneqartoq eqqaamavara taqqanna. Saffiorfiup saniani iffiorfik. Aap. Tassa taamatut eqqaamasakka malillugit taamaakkami. Aap. Una kangilleq, uanga eqqaamasakka kisiisa tunngavigissavakka. Aap. Allamut atorneqarsimagunara nissaa ilimanarpoq, kisianni taamanikkut napparsiviuvoq. Taava tinguit nappartanut poortorlugit avalatsinneqartaramik. Taamanikkut eqqaamavara Gert Skifte taqqamani sulisuusoq. Aamma kingusinnerusukkut puiaasaaqqanik utertitsisarfiusoq eqqaamaniarpara. Taavalu una pisiniarfitoqarsuaq sanitsinniittoq. Aap. Suli aamma maanga nuutut ilagaat tassami niuertuarfimmi pisiniarfigaluarpoq. Kangaamiut tunngavilerneqarnerata kingorna Maniitsoq niuertuarfittut tunngavilerneqarmat Kangaamiuninngaanniit nuuttunut ilaasimavoq taanna una illorsuaq. Tassa pisiniarfitoqqamik taasarpaat massakkut taamaniikkallarmat. Atoqqiineq annertoorujussuarmik taamani atortarsimagunarnerat. Una Kimmu Sammernga taama inuussutissat allallu amerlannginnamik taamanikkut nioqqutissat inuussutissamik tunngasut allanullu atorneqartarpoq. Taavalu una kangiatungaa aamma allanut soorlu aallaasikujukkunnut allanullu aamma immikkut. Aap. Pisiniarfiulluni. Taamatut eqqaamaneqarpara. Meeraallunga taamatut takusakka malillugit eqqaamaneqarpara. Pisiniarfik tassa taamanikkut. Suu, pisiniarfik. Maanga niuertoruffik tunngavilerneqarmat siullermik niuertoq illutaarsimavoq. Tassa 1864 naamik. Maniitsumi niuertup illua siulleq 1783-imi sanaajusimavoq. Taavalu taakku uku taagerikkavut kujataata tungaatigut niuertoq illutaarsimavoq. Taavalu tassani 1794-imi tassani niuertup illorsuani paassat qaartoornerisigut atorsinnaajunnaarluni qaartoorfiusimavoq. Taamanikkullu kiffaq ataaseq qallunaaq ajunaarsimavoq. Taavalu niuertussaq qallunaaq aamma utiterujussuaannarluni annassimalluni. Taava ukiut 56 qaangiummata tassa imaappoq 1950, 1850 missaani aamma sanaqqinneqarnerata kingorna aamma qaartooqqittoqassimavoq ajoraluartumik, tassani illorsuaq aserorujussuaannarsimavoq inunnik ajunaartoqarani. Taavalu kingusinnerusukkut tassuuna toqqaviatigut sanasoqarani una taamanikkut niuertup illussuatut sananeqarsimavoq 1844-mi. Tassa niuertup illueersimava allaffiutigaluni. Taanna Panikaahuusimi taagugaasaq nalunngilara. Soormi taava Panikaahuusi? Qanoq? Panikaatuuttarsimanerami imaluunniit. Qanoq taasariaqarnerpoq tassa taamatut taaguneqartoq. Nalunngiinnarpara. Taavalu taqqanna atorsimavoq 1907-imi niuertup allami illutaarmat. Taanna sisamassaani tassami illutaarmat. Taakku qaartoorfikkut nalaagut sanaqqittoqassammassuk sisamassaa. Taanna angumereerput aatsaat Heidelbergikkut aallartilernerani isaterneqarpoq. Ajoraluartumik kusanaruttorlugu taanna nappeqqinneqanngitsoornikuugami. Tassa una eqqaasarput Panikaahuusi niuertup illutaarmat ataa allaffittut atorneqalerpoq qulaalu niuertussatut illuineqalerluni, najugarineqalerluni. 1850 missaani quersuaq agguarfiutigisoq aamma sananeqarsimavoq tassami niuertuarfimmi. Niuertuarfinngoqqaarnerani iluatsitsigallarsimanngillat, tassami arferit tunngavigalugit, qanoq arfeqartiginerat tunngavigalugu nuussineq siunertaasimagunarmat. Aallaqqaammut iluatsitsigallarsimanngillat, tassa ukiut arfinillit arfanniarneq iluatsissimanngilaq. Ukiut arfinillit arfanngitsoorsimapput. Taavalu 1795-imi Kangaamiuni illut 1783-imi illut Kangaamiunngaanniit maanga niuertuarfiup ulluutaa nuunneqarsimapput. Mannalu isersimaffipput Kangaamiuninngaanniit inuutat ilagisimavaat, tassa pisiniarfitoq akorsuaq taanna, taamanikkut pisiniarfitoqqamik taasarparput ilitsoorleruunga meeraaninni. Inuttat 1795-imi aamma maanga nuunneqarsimapput. Taamaalilluni arfanniarneq iluatsigiartulermat iluatsigiartulersimavoq allaat maani Nunatta kujasinnerulertaani 1732-mi oqaatigineqarluni illoqarfinni niuertoqarfiit pitsaanersiarilaarluarsimagaat. Suulut Ataqqa tassa aamma tusartuartarparput. Kisianni inuppassuit aamma nalugunarpaat kinaasimasoruna. Tassa Ataqqa taanna piniartuusimavoq. Maanga nuunnerma nalaani utoqqalereersimavoq immakkut uanganajunnaarsimalluni. Kisianni taamanikkut angallarippoq. Aammalu qitornai utoqqaliinngitsut suli maanga pigama. Tamakku aamma Maniitsup inuunut ilaapput soorunami. Ataqqa taanna eqqartulaarniarneranut aamma pissutigaara iliveqarfiup, illunnguaniittup iliveqarfitoqqap qanoq ingerlanissaanut nammineq piumassutsinnik atorlugu tassa ikiuulluartartuusimasoq nalunngilara aamma uanga nammineq misigisaqarfigisimavara. Aanaga, anaanagalu peerummata taamaalilluni qanoq piareersartarsimanera pingaartumik aasaanerani ima torparput. Uppernarsivara. Tassa aasaanerani takanna iliveqarfik illunnguaniittoq. Uunga kimmut uissutaa sioqqanik innerneqanngikkallarmat. Aasaanerani ilerrit eqqaat nunaginnerit tassami iliveqarfissaqqissut. Qisunnik nappakaatsitigisarsimavai. Taavalu ukioraangat apilluni. Taamaalilluni sukkut assaanissaq, toqusuarsimatillugu sukkut assaanissaq nalunarunnartarluni. Taamanikkut ukiuunerani toqusoqaraangat Ataqqa saaffigineqaannartarpoq. Iliveqarfissaq, toqusup iliveqarfissaa sorlermik assaagaanni pitsaanerunersoq. Taavara aanaga utoqqarsuanngortoqummat saaffigaara. Taamaalillunga iliveqarfitoqqamut ilagaanga. Taavalu ingerlariaratta qisuk apummik nuisasoq nappavaq. Taanna toqqarpaa tassani assaagutta pitsaanerusoq. Taamaalilluni ukiorpaalussuarni Peter Jørgensen Ataqqa, Maniitsormiutorlugu Ataqqa. Tamatumuuna iliveqarfeqarnikkut ikiuulluartuusimavoq, tassa oqarnittut saaffigineqaannartarpoq sukkut assaagaanni toqusoqarsimatillugu pitsaanerussanersoq. Kisianni kingusinnerusukkut taanna iliveqarfik maannakkut isigisinnaasarput inissaarukkaluttuarmat una kujataata tungaa aamma iliveqarfinngoraluarpoq, kisianni erniinnaq aamma periarfilussimmat uunga kimmut sioqqanik innerneqarpoq. Taavalu uku illorsuatoqqat nuutakut eqqaanut killillugu taanna sioqqanik iliveqarfiliarineqarnikuuvoq 1979-ikkunni. Ullulerneqavinneqarnikuunngilaq Maniitsoq qanga niuertoqarfittut tunngavilerneqarsimanersoq. Tassa taanna taannarpiaq takusimanngilara suna ulloq tunngavilerneqarsimanersoq. Taamaallaat ukioq taanna 1782 taaneqarpoq tunngavilerneqarsimasoq. Taanna arlaanni nassaassaasinnaassaaq immaqa uanga misissornikuunnginnakku taanna ulloq suna tunngavilerneqarsimanersoq. Tassa 1700-kkut naajartulerneranni Maniitsoq eqqaat inuttuiarsimavoq pingaartumik Appamiut eqqaat. Assersuutitut taaneqarsinnaavoq Maniitsup tunngavilerneqarnerani ukiut 100 qaangiunnerani atuagallutini allaaserisaartuarsimagami, tassa Israelerfinni allaaserisaarsimavoq. Israelerfinni inunngorsimavoq 1820-mi. Taavalu 20-kkut ingerlalernerani Maniitsoq inuttusimanngilaq aatsaat niuertuarfittut tunngavilerneqarnerani 100 ukiut qaangiummata allassimanera majallugu maannakkut atuarfitoqqat kitaatungaani ataatungaani illut marluinnaasimapput. Tassa kalaallit illui. Taavalu kitaatungaani maannakkut iffiorfiup nalaani illu ataaseq. Oqaluffitoqqat nalaani illu ataaseq. Ukua kangillerni taaneqartarsimapput maannakkut atuarfitoqqat ataani illut marluinnaat taasakka ukua niuertuarfiup kiffai. Taamanikkut illorsimapput massakkut iffiorfiup nalaani. Taakku killerni taaguuteqarsimapput. Tassa taamaalilluni Maniitsoq arriikkaluamik inuunikkiartulersimavoq. Taamanikkut qallunaat kisimik kiffatut niuertuarfimmi sulisuusimapput. Aatsaat kingusinnerusukkut kalaallit tassa niuertuarfimmi sulisuussatut tiguneqartalersimallutik. Taamanikkut Maniitsup niuertoqarfinngornerata kingorna immaqa nunarput tamakkerlugu niuertuarfinnut katersuussimanngillat inuit. Taavalu niuertuarfinnut tunngavilerneqarnera kingoqqullugu, Maniitsup tunngavilerneqarnera kingoqqullugu ukiiviorartut ukiumi Maniitsup eqqaani ataatsimornerulersimapput taamaalilluni asimioqarfeqarneq pileriartorsimalluni. Taamaalilluni Maniitsup inuttusiartornera aamma malinnaalluni. Taamaalilluni siumut ingerlaneq oqaluttuarisaanermik taaneqarsinnaavoq.